Thank you, Maharaj. So, Kaira got one question, and she's going to share us. 中田さんからなんですけども。これ LINE で送ってもらうかいただくことは可能ですか？今もう読み上げちゃう。読み上げても大丈夫です。はい、わかりました。バガバットギーターで指定継承が途絶えてからアルジュナにクリシュナが伝えるまではその間の教えはどうつないでたんですかっていう質問です。はい。So this is question by Tanaka-san in Okinawa. His question is in the Bhagavad Gita, after the parampara got off a break, and then since that day, and then till Arjuna, Krishna gives the teaching to Arjuna, what's going on? Can you repeat that? Yeah, after the parampara was broke off, and then until Krishna gives the teaching to Arjuna, what was going on? During those Well, it says appears to be lost. It means nobody was prominently teaching, and somebody was, unless it's never completely lost. で、途切れたように思われますが、完全に途切れたわけではないんですね。Bhagavad Gita says it appears to be lost. で、バガッドギーターでは途切れたように見えるがというふうに書かれています。So he spoke to Arjuna, and sometimes people ask, well, why Arjuna is not listed in the disciplic succession. で、クリシュナはアルジュナに話した。ということは、なぜアルジュナは指定継承上に入ってないんですかという質問を受けることがあります。Because he wasn't an acharya, he wasn't a teacher. というのは、アルジュナはアーチャリアでもなかったし、先生でもなかったから。So there were many, many people, teaching Bhagavad Gita, but they were not big acharyas. The list of parampara only lists the main ones. で、たくさんの人がバガッドギーターを教えているわけですが、その全員の名前があるわけじゃなくて、指定継承上には全ての人の名前があるわけではないんです。There were many gurus. あります。So again, we see the disposition starts with Vyas, but then there's a big jump until Madhvacharya. That's like a couple 3,000 years or so. From until Madhvacharya? Yeah. Vyasadeva, and then the next one listed is Madhvacharya, but that was thousands of years after Vyasadeva. そのマドバチャリアのところまでになんかすごく途切れているように思えたりしますけど、実際にはそのビアスデルからそこにマドバチャリアのところまで何千年も経ってるんですね。Because again, it didn't seem to be very prominent. But Krishna had spoken it. Now it's Kali Yuga. After Madhvacharya, it became more and more prominent, more and more taught, more and more. なんか正確に、書かれてないみたいですけれども、実際にはたくさんの人に語り継がれていて、でマドバチャーリアの後あたりからきちんとその名前が載っていくようになったようです。Starting with Madhvacharya. そのが明らかになってきたのの初めがマドバチャーリアです。He preached widely Bhagavad Gita, Bhakti, and wrote books, traveled all over.
で、マダバチャーリは広くバガバットギータ、そしてバクティの教えを広めて、本を書いて、そして旅をしました。And from him, there's a, list coming down. で、その彼の後から、その名前のリストがこう発表された、伝わってきた。But always there's not enough people knowing Bhagavad Gita. This is Lord Chaitanya's mission is to give it to everybody. でも、シュチャイタンヤのその使命が全ての人に教えを広めることっていうでしたので、もうたくさんの人々が広めているわけです。All right. それで大丈夫でしょうか。ありがとうございます。あともう一つ中田さんからクエスチョンがあるんですけども、Another one from Mr. Nakata. ギーターに載っている家系図はい。で、クンティの夫がパンドゥ兄弟ってなっているんですけども、それはどういうことですかっていう質問です。パンドゥ兄弟って書かれてるんですけど。それはパンダバ兄弟の間違いじゃないでしょうか。どこですか？前も家系図です。家系図がパンドゥ兄弟じゃなくてパンダバ兄弟です。I think we think it's a mistake, but on the family tree of Yadu dynasty and the Kru dynasty, it says Kunti is wife of Pandu brothers. Oh, this is a mistake. Actually. パンドゥです。これ兄弟はいらないんですね。Is the wife of じゃな Pandu? くて、 Yeah. はい。It's a mistake on the book in a family tree. この系図ですね。この新しいギータの15ページのところにある、クルオー家の方ですけれど、ちょうど真ん中辺にクンティの横にパンドゥ兄弟って書いてますが、この兄弟が間違いですね。パンドゥの子供の下のユジスラ、ビーマ、アルジュナ、ナクラ、サハデバ、これが兄弟なんですよね。それがパンダバースっていうパンダバース兄弟で、お父さんの名前パンドゥですね。この兄弟を消しておいて。そうです。はい。はい。Sorry, Guru Maharaj, we found one mistake, misprint. In the Japanese book? Right. In a family tree. It says unnecessary, it says the brothers. Pandu brothers. So that's a That brother. would be really wrong because Dhritarashtra is Pandu's brother. Right. そうなんですね。これは間違ってますね。パンドゥのお兄さん、兄弟というのはドリトラシュトラなんです。このちょっと左上のガンダーリのご主人のドリトラシュトラ。これとクンティのご主人のパンドゥが兄弟だったんですね。皆さんの系図書き直しておいてください。兄弟を消しておいてください。It's nice that Mr. Tanaka is studying so nicely, even he found a mistake. すごいですね。中田さん一生懸命勉強してらっしゃるから、疑問も湧いたって、間違いね、見つけられたって、素晴らしいです。でも細かく毎日読んでらっしゃいます。素晴らしい。So Mr. Tanaka is reading very carefully Bhagavad Gita every day. What's that? Mr. Tanaka is reading Bhagavad Gita very carefully every day. That's what, Wonderful. yeah, Kailawa says. Wonderful. 素晴らしいですね。注意深く毎日読んでらっしゃる。間違い見つけてくださってありがとうございます。今日は質問が寄せられていませんので、皆さんの方から何か質問ありましたらどうぞおっしゃってください。
clouds. Let me see. Okay. Anyway, congratulations. Let's have a reading Bhagavad Gita. とにかくそのね、ギーターをたくさん読んでらっしゃって素晴らしいことです。Class now, the Japanese, Japan Saturday morning class. Yes. Also, yeah, that's right. Dr. Vatsal just came to visit. Yeah, I hear his voice. バクタバザーさんがマハージのビラシなんですね。For Christmas. Yeah. But here in New York, I think there's more holiday spirit more Christmas spirit in Japan than there is in New York. まあ、今、ニューヨークにいらっしゃるんですが、今、そちらでは、このクリスマスムードっていうのはすごい高まっている。One shop I went in and I heard some Christmas songs and nothing going on. You know, people are miserable. Not very many people shopping. あるお店に行ったらクリスマスソング流れていましたけれど、けれどそんなにたくさん人がいなくて、まあ、残念な感じでした。Okay, good questions. Now let's see if anybody else gets inspired. で、素晴らしい質問が寄せられました。皆さんもこれに啓発を受けてくださっていることと思います。And I'm still trying to distribute Bhagavad Gita's up until the 7th of January. で、1月の7日までギータを配ろうと努力しています。Of course, more than that, but this is a special endeavor for the marathon. それはマラソンのための特別な努力だからです。I remember all the 2-month marathons we had in Japan. 日本では2ヶ月間マラソンをしていました。それを思い出しています。December in the Nomiyas and January in the temples. 12月は飲み屋さん街で本を配り、1月は神社仏閣で本を配るという、そういう2ヶ月。And it was, for a few years, Narita was really big. あと何年間かはもう成田さんがものすごい配ることができました。But gradually, hardly anybody was coming. でもだんだんと人の来るのが少なくなってきました。People change. Young people. When I was first in Japan on New Year's, we went to some temples and all the ladies had those far out haircuts and kimonos and, you know, they were buying souvenirs. But then a few years later, you never saw anything. で、私が日本に来たばかりの頃、お正月といえば、すごい髪をきれいに結った着物を着た女性たちがいっぱい神社に集まっていて、そしていろんなものを買い求めていたのを見ましたけれども、数年後にはもうそういう人がいなくなってしまいました。We were young and we were wild. We were young and wild. はい。私たちはもう若くて、そしてやる気に満ちていました。No big temple, no big problems, no families. Okay, so Sarva Shakti, I hear you're doing really nice preaching. あなたは頑張っていろいろ布教していると聞いていますよ。ありがとうございます。This Kumar tells me all the time. Yes. She made up her mind to do 15 minutes every day after work, and including her Kirtan herself with playing guitars, and even 15 minutes or 20 minutes he distributes books, Bhagavad Gita, and he gets donation too. サブシャクティさんはね、毎日お仕事の後で15分間宿って自分で決めて、その15分間の中で体を叩きながら自分で張り玉もして配ってるんですけど、その15分、20分の間でも何冊も配っているし、そしてちゃんとドネーションもいただいている。Good, good. Yeah, even Mahatma is surprised. すごい。
She said she believes that everybody who comes to her is her friend. 彼女は自分のとこに、出会う人全部友達だと思ってるもんって、全部知り合いだと思ってるって、平気で言ってます。で、それはフレンドリーさが配れるんでしょうね。本はグルーが配らせてくれる。And she said that, yeah, no, I'm not doing anything. My guru is distributing books. That's what she said. I wish I was. Well, thank you. ありがとう。私が配ってそうだといいなってお話しされてます。People can appreciate old age. ね、Somebody put in China some of the pictures of me distributing books, and many devotees said they got really inspired, and now they're distributing. で、誰かがその中国で本を配ってた時の写真をなんかアップしたんですね。それでみんながすごい啓発されて、たくさん本を配っていると聞いています。So that's encouraging. 励まされます。I have distributed very few books, but at least I try. まあ、私はほんの少しは配れてませんけど、でもトライしています。But today I went with a Harinam party with some Indians, and they have a food for life. They make a little fried rice, and they put some paneer and I don't know, pakora or something in a small tray, and they distribute 300 of those. Wow. で、私がハリランパーティーに、ジョイントしたとき、インド人の人たちですけれども、なんか炒めたご飯にパニールなんか入ってて、それにパコーラとかも入れて、小さなお皿に入れて、それを300以上も配ったそうです。And they have kirtan the whole time. そしてずーっとキルタンがなされている。So I was I went there and I was able to distribute the books. で、私はそこに行って、何冊か配ることができました。All the donations are very small. で、い And た then だ one く of と the きは devotees gave me yen, and then somebody just walking by gave gosen. So then everything covered. 配ってもまあ2000円とかそんなぐらいしかもらえなかったけど、こう歩いてたらもう誰かがポンと5000円くれたりとかします。All right. So let's get some discussion going here. さあ、それでは質問お話の方に戻りましょう。どなたかご質問ありませんか？ Everybody's hearing Srimad Bhagavatam every morning. 毎朝、シーマダバータも読んでますね。Krishna's Leela. クリシュナのリーダー、クリシュナの遊戯の話です。So any questions about that or about anything? 朝の皆さん勉強して聞いてらっしゃるシーマダバータムのクラスからの質問でもいいですし、どんな質問でも構いませんね。ハレクリシュナ、はい。またいいですか？はい、どうぞお願いします。そういえば、沖縄の方からもう一つ質問いただいてたんですけど、マヤ歴の、マヤのこととか、アトランティスのこととか、なんか他のスピリチュアルでは古代的な教えがいろいろあるんですけど、はい。それとベーダーは何か関係してるんですかっていう質問がありました。マヤ歴って何て言うんでしょうね。何でしょう。There's another question from someone in Okinawa.
there are various other teachings, like we call it Maya, not Maya, Maya or Atlantis. So is there any connection with those, is there any correction between those teaching, very old ancient teachings and the Veda? You have to repeat that. Yes. Well, there are ancient teachings like we call it Maya or Atlantis. There are different teachings, very ancient, old teachings. So is there any connection between them and Veda? Veda means knowledge, so all knowledge is Veda. ベーダっていうのは教えという意味ですから、すべての知識はベーダから来ています。But there's many so-called ancient wisdom that doesn't follow the Vedic, Siddhanta. けれども、その他にも、いわゆるいろんな古代の教えと言われるものがあります。They have all kinds of speculative things that people have made up along the way. たくさんのその人々がいろいろと試作をした、試作による基づいた教えです。So Bhagavad Gita, Srimad Bhagavatam, that's the essence of the Vedas. ですから、シューマダ・バーガータム、あるいはバガバット・ギーターというのはベーダのエッセンス、真髄です。And Krishna says, Vedaista sarvairahama vedo vedantavit vedakrideva chaham. I am the source of the Vedas, I am the origin, and by all the Vedas, I am to be known. で、私はベーダの真髄である。そして私は、そこどこでしたっけ？ベーダの真髄であり、知識であると言われる。どこでしたっけ？ So if these other things follow that, then that's in line. But Veda means knowledge, literally. So anything that's knowledge is Veda. But the Vedas, as we refer to them, are different. But we don't have any access to the original Vedas in Kali Yuga. We have Bhagavad Gita and Srimad Bhagavatam. いろいろあるんですけど、そのカリユガにおいては、そのベーダと直接つながっている教えというのは、バガバットギータ、シューメドバートの他にはありません。いわゆる、いろいろ教えと言われているものがあっても、ベーダとはつながっていない。Okay. ありがとうございます。Otherwise, there's so many, there's so many scriptures and they all have something. で、さまざまな経典というものがあります。その中にも、何らかのことは書かれています。But even the Vedas, there's, the Ayurveda, and there's the Dhanurveda, the weapons, and there's Veda for architecture, and so many Vedas. はい。で、ベーダと一言によっても、ベーダの中にもアイルベーダもあったり、なんか武器のことに関するベーダもあったり、建設のことに関するベーダもあったり、様々です。And we really don't have access to all that. そういうものと直接私たちはつながってませんが。And even if you could read it, you could never understand it or follow it. 例えば読んだとしても、全然ついていけない、理解ができない。難しい。Like Dhanurveda means the weapons, like Arjuna had all those weapons. ダナベーダというのは、武器のためのことに書かれたベーダですけど、例えばアルジュナはさまざまな武器を持っています。そんなものについてです。But the weapons are activated by mantra. でも武器というのはマントラとつながっています。But one has to get the mantra from the guru. で、グルからマントラをいただいて。
and then has to be pronounced perfectly. そして完璧に同じように、発音しなければならない。 Rituals and everything. So just by reading about it, you cannot access. ですから、その完璧にそうしなければ、使えない。で、We get the Maha Mantra, that we give out freely to anyone, but to really connect with Krishna, then we get initiated. And get the guru. で、私たちはマハマントラを唱える。で、しかし本当にクリシュナと、つながろうとするならば、グルから入門を受けなくてはなりません。All right. So whatever we're doing, if we're just thinking, some devotees ask, how can we know if it's my mind or the super soul? That's how you read the Bhagavad Gita to know. 例えば、その自分の心が醸し出しているものなのか、またはクリシュナから来ているものなのか、どうやって見分けるんですかっていうふうなことを聞かれますが、とにかくそんなためにも本を読まなくては、経典を勉強しなくてはなりません。Krishna is a super soul, and so クリシュナは思考の魂です。all right. I know everybody has a lot more. Sachidananda, what's on your mind? 皆さんの中にはいろんな問題があると思うんですよね。分かっています。サチラーナンダさん、あなたの心の中にはどんなことを考えてますか？ What's that picture? That's Vrindavan? これはブリンダーバンのディープの写真ですか？サチラーナンダさんの写真です。I don't know. I can't recognize. ちょっと見分けがつかないですけど、ブリンダーバンでしょうかね？サチラーナンダさん、これブリンダーバンのディープの写真ですか？今、喋れないのかな？すいません。なんかこれ、ウェブで見つけたというか、なんかいただいたものなので、どこのかはわからないんですけど、はい。She picked it up from the web, and then she doesn't know where it belongs to. And very beautiful. Of course, Radha and Krishna are always beautiful. 美しいですね。まあ、ラーダ・クリシュナはいつも美しいんですけれど、I can't recognize, but 私もどこのかよくわからないです。すごく綺麗で気に入ってはいるんですが、どちらのかがわからなくて、どなたか教えてくださらないかなと思って貼ってます。She says she likes them very much, but she doesn't know where they belong to. So if someone knows where they belong to, please let her know. ハレークリシュナ。はい、お願いし hi, ま Nandamurti. す。
Yeah. Hare Krishna, please accept my humble obeisances. All glory to Srila Prabhupada. Yeah, could you please elaborate the meaning of the Shabda Brahma? Is written in Bhagavad Gita purport of Srila Prabhupada. It's Krishna consciousness person is Shabda Brahma, and transcendent the realization of maybe Brahma. Is that me or something else? What Brahma? Shabda Brahma. Shabda Brahman. Yes. That Shabda means sound. Shabda Brahman means spiritual sound, which means Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Or Bhagavad Gita, Srimad Bhagavatam. The Mayavadis say when the pot is full, it's silent. You know, like if you have an empty pot and you tap on it, then it goes ding, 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 right? But if it's completely full, then it doesn't make any sound. So they say when the soul is full, realization, then there's silence, no sound. We say when he's spiritually full, then there's more sound because it comes out. He's spreading the holy name. He's spreading the Shabda Brahman. アナンダさん、日本語で質問。はい、質問はシャブダブラフマの意味を教えてくださいという質問でした。ついでにっていうか、今も話をおっしゃったの。はい、そのシャブダっていうのは音っていう意味で、それで、シャブダブラフマンというのは、ハレクリシナ、ハレクリシナ、クリシナ、クリシナ、ハレハレ、ハレラーマ、ハレラーマ、ラーマ、ラーマ、ハレハレ。で、その聖なる音のことです。で、その、非人格主義者たちは、そのブラフマンの、最高の、地位っていうのは、その最後までいくと、音がない世界だっていうふうに、言ってるけれども、私たちはそれで、完全に満たされたら音がある、そういう世界だっていうことを表しているっていうふうなことをおっしゃったかなと思います。ありがとうございます。Okay, we're back to emptiness. Back to what? Now, is everybody getting Christmas? I know is not a big deal in Japan. 日本では大したことではないでしょうが、今はクリスマス真っ盛りです。Once upon a time, it was good in Nanomiya, but then I think that new emperor or something, his birthday was on the Christmas and made it much different. で、昔はクリスマスの時ってすごく良かったんですけど、良かったってたくさん本をいただくですけど、で、なんか天皇誕生日がそのあたりにあったんですよね。で、とっても結構変わってしまいました。But now book distribution is much different. 今は本配りの状況はとても変わっています。It's a higher quality. It's smaller numbers, but better quality. 数的には配られている数的には少ないかもしれませんが、質がとても上がっています。People who are interested. 興味がある人が出てきています。But all those thousands of books distributed in the 80s, that's what purified Japan. So now many young people are coming. で、しかしその昔、その質は悪かったと言っても何千冊ものギータがいっぱい配られたと。
で、そのことが今若い人が来れる原因になっています。とても日本を浄化したということです。So it's really good to know that people are really reading the Bhagavad Gita. ですから人々がギーターを読んでいるということがわかります。Yes, we hear that, even without any result, we are spreading, we are giving the seed. That's what we hear, but actually these days we really understand that that's true. By seeing those serious, very good qualities, devotees are coming. As you said, everybody is very serious and really feel, yeah. We understand it's really purified. そうやって種をまいて、たくさんの種をまいて、その浄化されるんだっていうのはいつも耳たこで聞いてたことではあるんですけれど、しかし今こうして本当に真剣な質のいい素晴らしいディボーティーがどんどんこう集まってきてるのを、目の当たりにして本当だったんだなっていう、本当浄化されるってそういうことなんだって今本当にそう思っています。配ってた時は半信半疑だったけど、こんだけ配ってもデボティが増えないなって気持ちは。Mahatma was saying that he was wondering that so many books were distributed, but still not new devotees came for many years. So we were wondering why. Now we know the result. Krishna has his plan. クリシュナにはご計画があるんです。So there were many reasons people weren't coming. We weren't ready for them. でいろんなさまざまな理由を持って集まってきているディボーティーがたくさんいます。でそういう方たちにも対応できる準備ができていなくてはなりません。In Japan in general, there was so much anxiety, starting with the Onkyo and then the economy and then this and that. で一般的に日本人というのはいろいろ心配を抱えていますね。経済なんかもそうです。So people were fearful for material security. Now things are much better. ですから日本人はその物質的なすごく心配を抱いている。けれども今は状態が良くなってきています。Anyway, they're coming, and we don't know how many more, how many people think Hare Krishna is their, they like Hare Krishna. People all over the country have books, and some people are reading them. Sometimes the men got it, but their children read it. These things happen all over the world. とにかく本は読まれています。時にはその親がね、大人が受け取ってそれを子供が読むと、そういうふうにもなっています。で、one year ago, maybe 2 years ago, we were happy to have a new devotees, but we were wondering still, what's going on. Osaka was also, has many problems. So I was always thinking how to connect to Osaka devotees and then devotees in Tokyo. 日本先を数年前はその日本でこうしてね、アナガマンジャージさんとかグラフィティさんとか素晴らしいディボーティーがどんどんできてきて、で私たち自身もすごい啓発されて素晴らしいと思って、でも大阪の方はいろいろと問題があって、きついことも辛いこともあって、みんなが苦しんで頑張って、なんとかこの大阪と東京がこうつながらないのか、どうしたらつながらないのかってすごい祈ってたんですけど、この間アナガマンジャーイさんがアナンダ・ブーディさんと一緒にしてなんか70何人かのビジネスのなんとかで、内容はよく分かってないんですけど、写真送ってくれたらもう彼女もサリーに来て、そして
で、ハーモニウム弾いてる。後ろで、アナンダ・ムーティが、ブリランがやってる。そして、大きく、パワーポイントでクリシュナの絵が出てて、そしてビジネスマンがいっぱい聞いてる。そういう写真見ても、もう嬉しいとしか言いようがないっていうか、すごいなと思います。Yes, Guru Maharaj, I hear that actually, I don't know about the detail, but Ananga Manjari went to Osaka and they got some program for business people and more than 75 people, 75 businessmen or something. And she was doing chanting Mahamantra with Ananda Murti. And Ananda Murti was playing Vedanga and Ananga Manjari was playing harmonium. And then, showing Krishna's picture on a PowerPoint. And so happy to know it's a progress. Osaka devotees and Tokyo devotees are connected now. And Yeah. Satsrup had a really nice Christmas party Sunday. サッツバルーパさんはなんか素晴らしいクリスマスパーティーを先日なさったそうです。A lot of devotees, Japanese and Indian a little bit, but 大阪、日 they 本 were 人 happy. Everybody getting a gift. みんながギフトを配り合って、大 Lots 阪 of kirtan. 日本人の方々、そして、インド人の方々もいらっしゃったそうです。So it's going on. だから、いろいろとあちこちで行われています。Growing. 育 A って lot of kirtan programs. pretty much those little book or copies of the teaching of Queen Kunti. Yeah. That was I made the book, small book, which was cheaper and better. And then already more than 330 out. Really. もうバッチャラさん330冊ぐらい出ていきました。すごい。1000作って正解でした。3000作りますか。Who did you give them to? Well, actually, from my gift, I paid all, and I gave it to all the devotees. But the devotees want to distribute more, so here and there. Kairava-san got, and I asked the 20, and then the devotee got the 50, and then something like that. And then I hope they study it. Hi. Wonderful. Now I'm working on Bhishma Deva, the teaching Bhishma Deva. これは本当にこの間も言いましたが、グルマハラジが皆さんに読んでほしいと、何度も何度も読んでほしいというお気持ちを形にしただけです。で、もう一つ、ビーションデブの教えも本当に読ませてほしいって言ってくださっているので、これも同じようにしますので、少々お待ちください。お配りします。Okay. Anything else? 他に何かありますか？Good morning. Next week is the first day of New Year. So Yeah. I'm afraid it's a little difficult for Japanese people. Okay. 来週は元旦なのでちょっと皆様難しいですよね。ご家族の方いらっしゃったり、様々かなと思いますが。Saturday morning, huh? はい。来週は元旦なんですが、どうでしょう。お休みにしましょうかと私は思っているんですが。Nitai said nobody says Merry Christmas anymore. They just say Happy Holidays. Vijay san said what? He said nobody says Merry Christmas. They just say Happy Holidays. そうです、そうですね。ニタさん言ってますけど、日本では誰もメリークリスマスとは言い合わないと。それを良いお年をって言いますよね。Yes, for Japanese, the New Year's days are more important. No, but people used to say Merry Christmas. There was Really? Xmas, but Oh, I see.
gradually, even in New York, I say Merry Christmas to people. They go, I don't believe that. You know, Really? I'm Hindu, I'm Muslim. I see. People まあ、just- もっと昔はね、メリークリスマスって言い合ってたと思うんですけど、最近言わなくなってきましたねと。アメリカでもメリークリスマスって言ったら、俺はモスリムだとか、イスラム教だとか、いや、そんなのとかいう人も出てきてるそうです。because people are just caught up that well, I'm a Muslim, so this is the way I am, and I don't believe anything else. And you で know, なら人はその自分の持っているもの、私はイスラム教なんだ、他 they の have no philosophy, no knowledge. に固執してしまっているからです。There's Yugala Kishore came in. How are you doing? I think she has a lot of kirtan stuff. ユガラキショーリさん、たくさんキルタンをしていると思います。She's there. I don't hear her. ユガラキショーリさん、これ聞けますか？マイクオンにして。お忙しいですか？じゃあ、電車の中で。she's in the train. She what? She's on the train. Oh, Can't- okay. Okay, gambate. はい、大丈夫です。So if everybody's finished, we can finish. それでは、もう終わりにしましょうか。Christmas is supposed to be a religious holiday, you know, the birth of Jesus, although people question if Jesus was really born on this day, but Really? Okay. クリスマスというのはもともと宗教的な日です。ジーザスが生まれたという日なんですが、最近では人々は本当はジーザスがここに生まれたんだろうかとか、そういう疑問さえ起こっています。but he taught bhakti yoga, he taught love of God. でも彼はバクティヨガを話しました。つまり、神の愛を説きました。Don't be attached to this material world, put your attachment to God. こんな物質世界に執着しちゃいけない。神への愛に執着しなさいというふうに彼は教えました。He taught very strongly, give up, attachment in the material world. この物質世界への執着を捨てるんだと彼は力強く言いました。The most important commandment, he said, is to love God more than anything. 一番大切なのは神への愛なんだと強調しました。So that's bhakti yoga. それはバクティヨガです。And then it said you're supposed to love your neighbor as you love yourself. で、 Of course, all this is in Bhagavad Gita also. その隣人を愛せよというふうにジーザスは言いました。これはベーダの教えと同じです。So he left many teachings behind. Most people forget about the teachings and just think ですから、ジーザス、イエス・キリストがたくさんの教えを残したんですけれども、人々はそれを忘れつつあります。they think Jesus died for my sins, so I don't have to worry, but that's not right. イエスが私の罪のために死んでくれたんだったら、じゃあもう私は大丈夫だというふうな考え方をする人がいます。しかし、それは間違っています。Okay? So, domo arigatou gozaimashita. Very much. ありがとうございます。ありがとうございました。 Let's have a little kirtan. Anandamurti kirtan, a couple few minutes maybe. じゃあ、はい、わかりました。お願いします。聞こえますか？はい、お願いします。はい。皆さん一緒に歌ってください。いつもカイラバさんの素晴らしいチューンで歌わせてもらってます。
Rama, Hare Hare Hare, Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare Hare, Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Ramaありがとうございました。 arigato あ gozaimashita. りがとうございました。 So keep all this public chanting going. じゃあ、こうやってハリナマ皆大衆の前でのチャンピオンですね。頑張りましょう。続けてください。 Happening in Tokyo. Hare Krishna. ハレクリシナ、ありがとうございました。ハレクリシナ。ありがとう